batuk berdahak, batuk kering, begini caranya biar sembuh. Cara ini bisa buat anak-anak dan dewasa ya. Untuk permasalahan batuk di terapi area paru-paru ya. Letaknya di sini nih, sekitaran tulang belikat. Titiknya di samping tulang tengah dengan jari telunjuk atau 2 jari begini. Ditekan lalu digetarkan kiri kanan kiri kanan. Nah, coba lihat tuh, perhatikan baik-baik. Dari bawah ke atas atau dari atas ke bawah juga boleh. Gerakan ini juga bisa ngebantu ngeluarin dahak ya. Biasanya coba 1 kali udah langsung enak, lega, plong. Coba lakuin selama 15 sampai 20 menit ya. Jangan lupa di-share ya biar bermanfaat.